Halo semuanya, balik lagi sama saya Rudi di channel Menek Kuliner. Jadi hari ini kita mau kuliner malam di sekitaran daerah Gajah Mada, tepatnya di Agus Salim. Itu salah satu makanan khas dari kota Pontianak, yaitu bubur pesawat Ahyong, tepatnya di Samping. Langsung aja yuk, udah lapar nih. Ini bukanya dari jam berapa sih ya? Kita jam 6 gitu. Jam 6 sore ya? Boleh ya, sampai jam 1. Jam 1? Oh, sampai subuh ya? Buburnya itu pakai bubur biasa atau gimana? Bubur biasa, bubur masak beras. Jadi bumbunya aja yang beda gitu? Buburnya polos, nanti sayurnya tinggal pilih gitu. Oh. Ini kok dinamain bubur pesawat, kenapa sih? Karena ekspres lah kan. Ekspres? Karena buburnya cepat gitu, orang nyampai sudah nyampai gitu. Oh. Makanan kita udah datang nih guys, yaitu bubur pesawat. Nah, yang datang tuh sebanyak ini karena kita makannya juga berdua. Jadi kita perkenalkan satu-satu dari lauknya. Yang pertama itu daging ayam rebus sama sayur asam. Yang kedua telur, yang telur rebus dimasak kecap sama bumbu-bumbu dari kayu manis gitu. Kayu manis ya? Daging apa? Kayak yang jatuh ya? Yang ketiga itu daging babi dimasak juga dengan kuah kegiatan sama sayur asem yang dimasak juga dengan bumbu kegiatan, sama yang terakhir itu sosis babi. Dan tidak lupa dengan kuah khas dari bubur pesawat. Ini semua rata-rata itu persis dengan kue kegiatan. Yang membedakan itu di buburnya. Nah, kalau yang kue kegiatan pakai kue yang putih, nah ini pakai bubur. Nah, juga kita bisa pilih itu nasi. Jadi dikasih kita dua pilihan, bubur sama nasi. Sebenarnya juga ada telur asin, ada juga sih banyak. Dan buat teman-teman nih yang nggak tahu kenapa sih nama ini bubur pesawat. Nah, itu istilah itu dari bubur pesawat itu tercipta dari kecepatan mereka menyediakan makanan. Pas misalnya pengunjung datang, makanannya udah datang. Dan bukanya dari jam 6 malam sampai jam 1 subuh. Buburnya sih bubur biasa sih. Kalau orang demam ya, bubur biasa. Bubur polos. Kalau di sini kan kelebihannya kita bisa pilih lauk banyak. Nah, dan kelebihannya di sini itu banyak sekali itu aneka lauk. Dari ayam, babi, dan Ini nggak halal. di sini nggak halal. Kita campurin dulu karena ini paling khas di sini, bubur pesawat. Dan di sini bubur pesawatnya udah turun temurun jualannya. Makanya sudah 2 generasi. Dari ayah dan ibu, dari ibu, ayah, anak. Kita cobain dulu yang ayam rebus. Mari makan. Oh, ayam rebusnya nggak ada dikasih bumbu apa-apa sih. Cuma direbus doang. Karena tuh cara makannya gini. Ini Kasih kecap. kecap asin. Terus terserah mau cabai, di sini ada cabai.
cabai rawit. Kalau di sini ada cabai rawit. Karena kita nggak suka pedas, Kecapnya kecap asin. kita asin. Asin. Nah, makanya kayak gitu. Nah, neo rasanya. Tapi unik, memang kayak gitu rasanya. Itulah cara makannya yang betul sih. Yang bikin unik itu di kuahnya. Kuahnya itu khas. Kita pakai yang telur. Mari makan. Yang bikin khas tuh di kuahnya. Ini daging babinya. Sosis babi. Yang bikin bedakan tuh di sosis babinya. Manis tapi ada agak asin. Ada rasa-rasa asinnya. Rasa yang unik. Itu sosisnya pun apa ya, agak kering gitu ya. Sosis babinya kering. Dan dia udah dicincang-cincang. Jadi setipis ini. Skill potong, skill memotong apa? Chefnya udah jago. Jam terbang udah tinggi. Dari keempat ini yang paling disuka dengan kameramen apa? Paling enak apa? Sebenarnya sih babinya, daging babinya. Kalau saya di sosis babi. Karena sosis babi itu nggak perlu dia ngapa-ngapain, tinggal digoreng, tinggal dibakar atau di apapun tetap enak. Karena dari pertamanya itu udah manis, Udah ada rasa. rasa dari dagingnya. Cuma yang agak kurang menurut aku yang sayur asamnya, lebih enak yang polos. Tempat ini udah dibuka dari tahun 1975. Belum lahir. Kita masih di surga. Masih jadi benih ya. Untuk kuahnya itu nggak asin, nggak begitu asin. Jadi tuh pas masuk bubur tuh nyatu sama buburnya. Tapi ini lebih pekat ya Rod ya daripada yang bagian ini. Nanti lu makan apa baru dihitung. Untuk sayur asamnya, pas dia masak pakai kuahnya, jadi asamnya itu berkurang. Tapi lebih enak yang polos itu. Buburnya enak loh. Hidangan hari ini paling enak. Buburnya itu
lembut, jadi nggak perlu dikunyah. Masukin mulut, tinggal masukin mulut udah hancur. Nah inilah dia tuh bedanya yang kita makan bubur Singkawang sama bubur pesawat. Nah bubur pesawat tuh Pontianak, buburnya Pontianak. Kayak gini lah gayanya kan, tipenya. Ini tempat recommended buat teman-teman yang lagi liburan di Pontianak, boleh cobain. So good and tasty. Kenyang nih. Kenyang. Oke, thanks for watching. Enak banget untuk hari ini. Jangan lupa di like, di komen, and share ke teman-teman. Dan jangan lupa di subscribe untuk ikuti vlog-vlog kita selanjutnya. Dan jangan lupa, kalau teman-teman punya tempat destinasi yang pengen kita kunjungi, boleh tulis di komentar. Oke, bye. Thank you. Bubur. Hah? Tes 2. 83. 83.